Ad wen-d-iniɣ d akken, deg mi d-nniɣ belli tamasiḥit, llan lɣaci i iɛezlen, llan lɣaci i ikerhen, llan lɣaci ugin ad ten-laɛiɣ neɣ ugin ad sɛuɣ lɛilaqa yid-sen, meɛna maɛlic. Ṛebbi yenna-d, Sidna Ɛisa yenna-d, ad tettwaqehrem ɣef ddemma n yisem-iw, ɣef ddemma-inu. D aseɛdi win yettwaqehren, axaṭer ad d-yaf lḥeqq n Sidi Ṛebbi. Nekkini ferḥeɣ, axaṭer d awal-is i yettwaḍrun di ddunit-iw. Ferḥeɣ, surfet-iyi, d lferḥ, d imeṭṭawen n lferḥ, axaṭer qeddceɣ ɣef Ṛebbi, axaṭer d awal-is, d awal n Ṛebbi i yeḍran di ddunit-iw. Ama sseɛd n win yumnen s Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ama sseɛd n win yettwaqehren ɣef ddemma n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ad d-iniɣ i wid ur nḥemmel ara. Nekkini ḥemmleɣ-ken s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, axaṭer d annect-agi kan i zemreɣ ad wen-d-fkeɣ. Ur zmireɣ ad wen-d-fkeɣ karuh, axaṭer nekkini ččureɣ d leḥmala n Sidna Ɛisa, ččureɣ d leḥmala n Ṛebbi, ččureɣ d lehna n Ṛebbi. Ḥemmleɣ-ken. Burkeɣ-ken, xas tneɛlem-iyi, tneɛlem-iyi-d en direct, tneɛlem-iyi-d berra, deffir n weɛrur-iw, meɛna semḥeɣ-awen, axaṭer Sidna Ɛisa isemmeḥ-iyi. Burkeɣ-ken, xas tneɛlem-iyi, ḥemmleɣ-ken, xas tkerhem-iyi. Ad ɛenniɣ ɣer Ṛebbi akkenni ad yennal yal amdan, tawacult-iw, tiwaculin nniḍen, yal kullikit, leḥbab-iw, d wid i d-ittmuqulen akkagi, lawan-agi. Ssarameɣ d akkenni ad ken-yennal Ṛebbi, ad ken-tennal tezmert d leḥmala n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Nekkini deg tudert-iw, d annect-agi s wacu i qubleɣ tudert-iw. Qubleɣ-tt s leḥmala, qubleɣ-tt s tezmert n Sidna Ɛisa. Qubleɣ-tt s leḥmala axaṭer ur ttarraɣ ara ttar. Qubleɣ-tt s leḥmala axaṭer ur ttessebganeɣ ara belli albaɛḍ-nni ikerh-iyi. Nekkini, au contraire, ssebganeɣ-as-d leḥmala n Sidna Ɛisa. Axaṭer aṭas i s-yeqqaren, ameɛna amek akkagi, nkerh-itt, ameɛna tḥemmel-aɣ, mazal-aɣ txeddem-aɣ lxir. Nekkini ur sɛiɣ ara d acu nniḍen ad wen-d-fkeɣ, mbiɣir lxir, mbiɣir leḥmala, mbiɣir leḥnana n Sidna Ɛisa. Akkenni xedmen-iyi ayen ur yebɣi ara Ṛebbi, ur d-qqareɣ ara ccer, parce que d ayen semḥeɣ-asen. Xedmen-iyi ayen ur yeqbil ara Ṛebbi, ameɛna burkeɣ-ten. Ameɛna ẓriɣ belli ur ẓrin ara d acu xeddmen. Xaṭer lukan ẓrin d acu xeddmen, ur yi-xeddmen ara akkenni. Meɛna maɛlic, nekkini burkeɣ-ten s Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Xas akkenni ttwaqehreɣ, xas akkenni ttwakerheɣ, xas akkenni sɛiɣ lmacakil akked kra n lɣaci. Ameɛna s tezmert n Ṛebbi i ttkemmileɣ, ttkemmileɣ ddunit-iw, ttkemmileɣ tudert-iw akked Lmasiḥ, s tezmert-is, mačči s tezmert-inu, neɣ s lǧehd-inu, s Ṛṛuḥ n Ṛebbi ɛlayen i ttkemmileɣ tudert-iw. Wagi jerrbeɣ-t di ddunit-iw. Ulac ayen, cukkteɣ, ulac ayen iɣelben leḥmala lakk d tezmert n Ṛebbi. Ḍemɛeɣ d akkenni tfehmem-iyi-d d acu i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ. Ḍemɛeɣ d akkenni ad ken-innal Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ma tqelbemt, mačči d lɛib ad tqelbem, mačči d lɛib ma yella ur tessinem ara, mačči d lɛib ma yella tufam-d ddin nniḍen, yili d annect-nni kan i d-nufa, ur d-nufa ara ayen nniḍen. Nadit, ad tafem. Yenna-yak, win inudan, ad yaf. Nadit, ad tafem. Ulac uɣilif ma teddmem tira iqedsen, ad tnadim. Aɣret, akkagi xedmeɣ nekkini uqbel ad fkeɣ tudert-iw i Lmasiḥ. Ur s-nniɣ ara i tmeddakelt-nni-inu, dayen umneɣ, dayen nekkini ad amneɣ. Ur s-nniɣ ara akkagi, xaṭer quand même qqimeɣ waḥed aseggas, nekkini ttɛebbireɣ deg wawal, ttɛebbireɣ, ttwaliɣ awal n Sidna Ɛisa d acu d-yeqqar, akkagi i t-id-ufiɣ. Deg wawal-is i t-id-ufiɣ. Mačči d lɛib diɣenni ma truḥem ar tmezgida, ad twalim amek i llan imasiḥiyen, acuɣer i yumnen akkagi. Llan wid umi tiniḍ lḥun ad tedduḍ ar tmezgida, ak-yini, ba, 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 ur ttruḥuɣ ara. Ala, ulac d acu yellan deg tmezgida, ad truḥeḍ, ad tesleḍ i wawal n Ṛebbi, tesleḍ i leḥmadi n Ṛebbi. Donc, bɣiɣ vraiment ad ken-id-nhuɣ, ad teɣrem awal-is, ad testeqsim, steqsit. Steqsit, Sidi Ṛebbi ur ken-yettforsi ara, ur ken-ttforsiɣ ara, ulac win ara ken-iforsin ad tamnem yis bessif, ameɛna d ulawen-nwen i d ṣṣeḥ ar Sidi Ṛebbi. Ḍelbet-as a wen-d-yini anta i d abrid, anta ta i d tidet, anta ta i d tafat. Tanemmirt-nwen, ɛṭikum ṣṣeḥḥa imi i yi-d-tesmeḥsem, imi i d-muqlem. Ad ken-ibarek Ṛebbi, lbaraka n Lmasiḥ fell-awen, d twacult-nwen, d wul-nwen. Ad ken-ibarek.